Enggo kena siap kerina ngaloken si kai si kukataken enda. Ya, salom, mejuah-juah kita kerina. Man agi kami Penoh Henry ras Masta Ru, bage pe Mulyana ras sada nari lanai kuinget gelarna, kap mendekeng ku metua e. Roga. Jadi, i jenda ngerana kami temanndu sada perpulungen bas sektor Tena Antara, ntah ja gia akapndu kari kurangna bas percakapen kami, ku Dibatalah kita mindo gegeh gelah banci kerina dalan ermehuli. Nterem enda kami reh, bage pe perbapan deba-deba enggo kam mulih lit ka dahin si deban. E maka tek kami bas toto kami pe man kam kerina si tading jenda, keluarga bapa Penoh enda, ras kita kerina. Ras-ras rusur nginget-nginget kai si perjuangkenna selama enda. Adi sitik kal kuungkut sejarah gua perdalanen, bapa enda nai pindah Paledang nari ku Cijerah, Cijerah nari ku Jalan Jakarta, ku Antapani, ikuti kami ka, kami pe pindah ka ku jenda ras. Maka kami labo pernah pe si pisah-pisah, baik dalam perjuangan i bas gereja pe, ras kang kami bernda rusur ku perpulungen jabu-jabu. Kuakap si enda kerina tempahkendulah semangat bapa enda mbarenda harus kam dalanken rusur ras ku untuk teman-temanta si deban kerina. Maka kerina kita banci rusur tersatu padu bas gereja enda. Kuakap enda lebe banci kutambahi sebab nterem kal kita si harus mereken kata pengapul ningen kata pengapul, tapi adi kata pergegeh ningen pe banci kang, kata Dibata pe ningen enggo pas. Kuakap bage me lebe kami, piga kita si perwakilen, Bapak Bulang adi lah. Bulang e. Ya, adi bage man kam panitia enda, andi enda, jagaken enda, mik enda, taruhkenndu, bereken. Pertama-tama lebe, sikataken bujur man Dibata i bas kesempatan enda, berena ka kita kesempatan lako pulung i bas wari sekali enda. Kami mewakili sektor Musa ngataken, ikut erceda ate i bas kelawesen mama Bulang Paskah ngadap ku Dibata. Bage pe man mami Ribu Paskah. Sabar-sabar kap mami, endam si mehulina ibereken Dibata nandangi mama enda. Bage pe kerina kam keluarga, khususna pe abang, Bapak Paskah, ras kaka Mama Paskah. Mama enda enggo cawir metua bang, e maka lanai bo man morahen kal, sebab ia enggo sikap ras Dibata. E maka lit denga jenda si man kelengenta, emkapken mami Ribu Paskah. Ulih-ulihindu ia man kam kerina, abang kami apai pe la ipilihi kami, gelah alo bage banci malem ate mami enda bicara lanai gia i rumah mama i tengah jabu. Bage pe man kam kerina keluarga si la pilihi kami. Memang adi orang tua labo erbias-bias, ndigan waktuna ia banci ido Dibata, kuakap sada pe kita labo beluh mbelaskenca. E maka endam enggo seh perpadanna ras Dibata, kita pe kerina si tadingkenna, khususna pe kam kerina anak-anak ras kempu, sehat ras mejuah-juah kita kerina. E me i bas kami nari mewakili sektor Musa, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Kami bas perpulungen Kembaren nari. Lanai kuteh melaskenca pe erkiteken andi bapa, bas perpulungen Kembaren e kuakap ide-ide si berekenna em si erbanca kita sampai sekarang bertahan. Kai si kataken bapa, adi lit kenca akapna la pas, labo je katakenna, tapi kari katakenna. Em rusur si kuinget. Sekali nari bagenda bana, nina adi misalna, bantahna ku anakna, bage mis banna. Sekali nari ula banmu bagah ndai. Jadi, bas sada kuidah, ia sosok si banci ngajari. Em si erbanca, adi soal kerinduan ningen, waktu sakit denga pe bapa, adi jumpa kita da kam, gua kal nge ate. Saja sanga si ndai ban Covid, la kin kita banci ku jah. Amin pe ku jah, aku pernah ku jah sekali, tapi bas pintu e nge ngenca. Labo kupang ku bas pe, erkiteken gara-gara kita ka kari ate. Tapi bas enda idah kami, kam bibi kami. Kam ka nge enda kari penggurun kami, Bi. Lanai bagi katakenndu sanga si ndai, aku lanai ka lit gegehku nindu, lit kari si mereken gegeh e. Jadi lit Dibata, Ia me kari si mereken man bandu, kam kari jadi penggurun kami, anak-anakndu. Uga nindu, Bi? Ue, ia. Ena me ia. Jadi, bagem ning kami man bibi kami, bage pe abang kami kam duana, arah sada enda kerina, mungkin bas paksa si ndai abang pe la kal arapna bage. Tapi bas sada enda pe idah kami abang tegar. Banci denga aku komunikasi ras ia, saja lit si lupa sanga si ndai me bage, Bang. Tapi bas sada enda kerina lit tujun Tuhan. Lit si mehulina si bantuan Tuhan kerinana. Bage pe man turang kami kerinana, kam pe kuat idah kami, turang kami kerinana, bagem kari ku lebe wari enda, jenda denga bibi. Lit denga si man kelengenta. Idah kami luar biasalah uga kam kelengi bibi, ja pe atena banci. Jadi idah kami uga kiniersadan ukur, kiniersadan arihndu pe, enda tuhu-tuhu mpegegehi kami kang, bahwa memang lanai ligia je bapa, tapi terakap denga je nandeta bibi. Enda bas kami perpulungen Kembaren, gia lanai je salah sada penasehat kami, tapi tek kami, perpulungen Kembaren pasti kari banci tetap ersada ukur, ersada arih muat si mehuli, nehken kekelengen bagi si ajarken Tuhan. Enda bas kami nari perpulungen Kembaren, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, bujur i bas kesempatan enda. Pertama sikataken bujur man Tuhan Dibata. Sebab seh ucap gundari enda, kita ibereken dengan sehat-sehat kerina. Jadi, bagenda, man turang kami, Beru Saribu. Kami, perpulungen Perangin-angin ras anak beruna i Bandung enda. Enda kami cinder piga kalak nca, cuba si enda kerina, mungkin lit pesta si deban, ntah dekam lit kok tudu pesta sekali enda. Jadi endam bagendam peterem kami, perpulungenta Perangin-angin ras anak beruna. Jadi man kam turang kami Beru Saribu, mungkin piga-piga bulan si enggo lewat, silih kami enggo nadingken kita, tapi si enda pe kerina perjalanan Dibata kebas si terjadi. Jadi man kam pe bere-bere kami kerina, apa pe kam ernombah, kelengi nande-nande bere-bere kami. Sabap kaka enggo umurna lanjut. Jadi si enda kerina harapen kami, gelah kam kerina bere-bere kami, bage pe ras kempu, sayangindulah kaka. Jadi si enda kerina iharapken kami, gelah banci kam sehat-sehat kerina, janah Dibata si mereken pasu-pasu man bandu kerina, gelah lu bage kam pe malem atendu, ndalanken geluhndu sore hari, Dibata si masu-masu. Bujur. Perpulungen si mejuah-juah kita kerina. Man kam bibi kami, sehat-sehat kam bi, amin gia bengkila lanai rumah. Tek kami maka kerina agi-agi kami tetap engkelengi kam bi. E maka, adi ngasup denga kam ras ka kita perpulungen jabu-jabu rusur bi, gelah meriah siakap. Emaka i bas kami pe perpulungen Sebayang ngataken man bandu makana tetap kam sehat-sehat bi. Bagem kata kami bas perpulungen Sebayang nari, amin la kami gia nterem si tading i jenda. Bujur. Ya, gua ma aloindu cakap perpulungen enda sitik. Ndih. Jadi, Bujur kal isehken kami man bandu kerina, mulai perpulungen Kembaren, perpulungen Perangin-angin, perpulungen Sebayang, bage pe sektor Antapani Utara ras sektor Muara Rajang Sukaluyu. Memang sepakat kami erkiteken bapa enda ia bas sektor Antapani Utara, e maka sektor Antapani Utara man kami, man kundulenna bage la bas kerina acara kebaktian. Jadi tuhu-tuhu ngataken bujur kami sekeluarga man kam sektor Antapani Utara, la hanya bas kebaktian bage pe kerina si perlu idukung i bas acara enda, tapi situhuna enggo me dekah sejak bapa enda menjadi anggota Antapani Utara ras nande, idah kami tuhu-tuhu uga pelayananndu man orang tua kami enda luar biasa. Nah, jadi ngataken bujur kami man bandu sektor Antapani Utara, bage pe, ya, tentu paksana bapa enda idilo Dibata, i ja kondisi sangat, memang banyak sangat membatasi, tapi kuidah kam kang je sebagian si mengambil peran. Jadi kami sekeluarga tuhu-tuhu alu metuk rukur ngataken bujur. Janah enda ka enggo nande jenda, tentu kam kang enda si ndiherna, enda pe tetap ipindo kami pelayananndu man orang tua kami. Tentu kami sebagai keluarga pe pasti mendukung, tapi kam enda si ndiherna, jadi tentu kami sebagai keluarga tetap ngarap pelayananndu man keluarga kami, khususna man nande i tengah jabu. Janah bujur sekali nari kataken kami man bandu perpulungen Antapani Utara. Jadi man perpulungen sektor Musa pe ngataken bujur kami erkiteken kami pe tetap idukungndu dalam setiap hal si menyangkut orang tua kami, termasuk bapa enda idilo Dibata, kerina kam siap mendukung kai si perlu idukung nindu. Ya, enda kataken kami bujur, janah enggo kukataken man sektor Antapani Utara pe, sektor Musa pe enggo siap mendukung, adi lit kin dahin-dahin si perlu man Sampaten. Ya, mungkin tah la gia melala man Sampaten, tapi enda bahwa kerina kam, baik sektor Antapani Utara, bage sektor Musa, sangat-sangat mendukung janah ngkelengi orang tua kami enda. Cege tentuna perpulungen Kembaren, kita nge je, bagi ndai pe enggo kataken agi kami gundari sebagai ketua perpulungen Kembaren, tentu memang salah sada pendirina kuakap bapa enda nai mage ia pecetus ras piga-piga kam kerina. Aku agak belakang kang menyusul, bagelah. Tapi kuidah bapa enda selalu mendukung ras memberi semangat bage. Jadi, e maka ras-ras kita janah kuidah kam pe kerina terus mendukung dalam segala hal si menyangkut keperluan adat pe, enda kuakap kami sekeluarga sekali nari aku metuk ngataken bujur man bandu perpulungen Kembaren. Jage bage pe man perpulungen kalimbubu kami, baik Perangin-angin bage pe Sebayang. Ya, kami mungkin memang lenga bo ndekah kal gabung ku bas perpulungen enda, memang enda kekurangan kami kang, bagelah. Tapi inget kami bahwa perpulungen enda selama enda pe tetap mendukung kami, amin pe kami mungkin kurang denga ka aktifna. E makana i bas kesempatan enda pe ngataken bujur kami tuhu-tuhu, bas bagenda rupana kam tetap mendukung, kam tetap reh, janah tetap mereken dukungan, bagelah, ngkelengi orang tua kami enda. Jadi, kami pe alu metuk rukur ngataken bujur tuhu-tuhu man kam, baik perpulungen Sebayang, bage pe perpulungen Perangin-angin. Jenda nari ku lebe tentu reh meriahna si reh akrabna kita, kami pe berusaha untuk lebih sering menghadiri perjumpaan-perjumpaan perpulungen enda kerina. I babo si e tentu kami sebagai manusia tidak lepas dari segala kekurangan, e maka kami tuhu-tuhu mindo maaf bas kerina kekurangan, ja salah lepakna enda mindo maaf kami, bas jenda nari ku lebe tentu banci kita reh pehuli kami kerina kai si kurang ras-ras kita dalam bersosialisasi ku depan enda, saling menopang, saling mendukung, saling mengasihi sada ku si debanna. Enda me sitik bas kami nari, lit tambah ya. Jadi enda me bas kami nari keluarga. Bujur sekali nari, Dibata si masu-masu kita kerina. Ini mama dulu yang ngomong. Ini kamu dulu ngomong, Ma. Ya. Oh, nggak bisa. Ya. Abang tua, abang uda, dan semua impal-impal kami, mami yang kami sayangin. Mami, ini hari kami di sini dengan bibi, apa, dengan mama ada di sini. Ini datang untuk mengenang semua mama tua. Kami tahu mama tua bagaimana, kami nggak bisa cerita bagaimana mama tua, kami cuma bisa ngerasakan bagaimana mama tua dengan kami. Mama dengan mama tua hanya berdua. Buat kami, mama tua bukan lagi orang lain. Jadi kami nggak tahu lagi bilang apa. Hari ini kami datang kemari sesuai apa posisi kami juga di sini. Kami selesaikan semuanya, tapi semuanya ini karena kami memang mencintai mama tua dan juga mami, juga abang, Abang Henry sama Abang Philip. Kami nggak bisa membedakan lagi karena kami cuma tahu punya abang kalian berdua. Impal-impal kami pun sampai hari ini, Kak Masta tetap seperti kakak. Karena dari kecil kami sama, ya, kami pun di rumah mama dan mami dibesarkan. Dari situ, ya, kami ngerasakan bagaimana kasih sayang itu sebenarnya gitu. Jadi kami nggak bisa ceritakan bagaimana baiknya mama, ya, hari ini inilah kami hadir di sini karena memang mama luar biasa juga mami. Abang tua sama abang uda, Bang Hendrik, ini panutan kami, Bang. Ya, ke depan kami tinggal kamlah yang kami lihat ganti mama, mama tua apapun nggak bisa lagi kami mau apapun, apalagi mama ini. Ya, kalau cerita mama tua udah nggak bisa lagi suaranya. Itulah rasanya, Bang. Mama ini pun kalau udah bicara mama tua, suaranya hilang. Udahlah, dia yang tahu bagaimana mama tua itu. Ya, begitulah, Abang. Mama nggak bisa ngomong apa lagi. Ya, kam lihat aja lah bagaimana. Cuma ini yang bisa kami sampaikan perasaan kami untuk mama tua. Ya, itulah dari kami dulu, Bang. Ya, ini Rinda. Perpulungen ceda ate, senang sekali bisa kumpul dengan semua keluarga di sini, berjumpa dengan semua keluarga di sini, walaupun dalam kondisi yang sangat sedih. Mama tua dan mami tua adalah orang tua saya. Saya ke Bandung karena ada mama sama mami di Bandung. Penuh support untuk kehidupan saya. Selama kuliah di Bandung, belum sempat membalas jasa mama sama mami. Mama tua sudah pergi. Buat abang sama kakak, abang-abang semua sama kakak, terima kasih banyak untuk supportnya sama mami. Kami kemarin waktu mama tua sakit, kami nggak bisa datang karena COVID. Padahal pengen sekali datang ke sini untuk nengok mama tua terakhir kali. Tapi semua sudah terjadi. Kami tahu kepergian mama tua adalah yang pada saat yang tepat, hari yang tepat, dan semua juga karena kebaikan Tuhan. Kalau dibilang duka, ya duka, tapi kan semua sudah berlalu, mama tua sudah tenang. Semoga kita semua bisa kembali sehat, bahagia menjalani kehidupan, terutama mami tua. Semoga mami tua selalu sehat sama mama, karena tinggal berdua. Terima kasih. Enggak, wah ngasup yang ngerana. Bisa enggak mama ngomong apa aja, sedikit aja. Buat mami, buat abang lah. Ya, kalau nggak bisa, udah. Udah. Nggak bisa lagi. Nggak bisa, ya. Ya, kep kami, ku jenda memang bagaimana? Mungkin, ya, apa ikan yang ada? Perpulungen si mehamat. Perpulungen si rasa ate, perpulungen ermeriah ukur erpalasken kinitekenta nandangi Dibata. I bas kecedan ateta, kuasa Tuhan ngubahsa jadi keriahen ukur. I bas piga minggu si lewat, Mama Tua enggo lawes nadingken kita kerinana. I bas si enda, kami ikut ersada ate ras bage pe ngataken, khususna man Mami, sehat-sehat kam, Mami. Toto kami, kam tetap sehat-sehat ras mejuah-juah bage pe kerina keluarga abang kami ras kaka kami. Endam termasuk kata si nipeseh abang kami pengarapenta, Bapa Brigia ras Nande Brigia. Maka pesehndu salam sehat ras metedeh ate nina martelu nari. Jadi kami pe notoken kam, maka kam, Mami, keluarga, ras bage pe abang kami, kaka kami, sehat-sehat kam, maka banci ngarak-ngarak Mami. Endam kata i bas kami nari, bujur. Perpulungen si ercada ate. Banyak kenangan sama mama tua ini. Semasa mama hidup, yang kutahu itu mama tua ini turang nekel bagi kandung. Karena mama selalu cerita dulu sama mami, sikandung-kandung, ku ja pe ras, medem pe ras, kai pe ras, ras mami. Jadi, itulah pengajaran dikasih mama dulu, tigan. Kami cuma tahu punya mama tua, sementara punya mama tua kandung, seperti mama tua kandung juga, mama tua ini. Jadi, pertama kali dulu ke Jakarta, kami ke Bandung, ke rumah mami, ke rumah mama tua, sama Kak Masta, Kak Roga dulu. Jadi, enggo pe ka aku bekeluarga, mama tua reh usur ku Jakarta, mengket rumah pe kami enggo pe bage tuana reh mami ras mama tua ku Jakarta. Ini suatu penghormatan yang luar biasa kami rasakan. Pengajaran inilah yang selalu kami ingat. Ini yang akan kami turunkan buat anak-anak kami, anak-anak kita semua. Jadi, persaudaraan kita terus, ula peltep jenda saja. Walaupun orang tua nggak ada lagi, kita tetap bersama-sama, maunya kami begitu, Bang. Jadi kami ras kam, abang ras eda, ras kakak kerina, kami pe merasa kehilangan mama tua ini nggak ada. Tuh, sungguh-sungguh kami erceda ate kal. La pernah mama tua enda ngerana si la mehuli. Usur ndarat bas babahna jadi panutan setiap omongannya. Kami juga, Mas, udah, kam pe udah sehat-sehat kam. Aku tahu banget udah ini. Agi lanai banci ngerana, perban sedak usku pusuhna. Jadi, man mami ras abang, ras eda, ras kakak kerina, ras impal kami. Sehat-sehat kita, bujur. Perpulungen si erceda ate, aku pe ngerana ka aku ngataken turut duka cita man bandu kerina, kam permen kami, bage pe ras kempu kami kerina. Maka adi enggo pulung kita bagenda, adi enggo dung utang adatta si galari man kalimbubunta, enda enggo kataken salang sai. Enggo salang sai dahin Kembaren mergana, nandangi kalimbubunta si sangkep nggeluh. Man bandu permen kami, Ribu Paskah, kam pe sehat-sehatlah kam, jaga kesehatenndu, jaga perukurenndu, gelah kam pe sehat, kam pe terakap denga kal kap kami, kam nggeluh denga, aminna gia pe lanai kesahndu erkai pe, adi nggeluh denga kam, la kap kami melumang man kami kerina. Terlebih aku, la kal kueteh ku ja pe pengendesenku selain ku bulang Paskah. Enggo pe aku melumang, adi nggeluh denga permen bibi nanda, la kal kuakap aku melumang man bangku. Adi denga kal kuakap bapangku ras nandengku taneh Pulau Jawa enda, Nande Ribu. Sehat kam, Nande Ribu. Maka malem ate anakndu e kerina ras permenndu e, ras kempunta e kerina, mejuah-juah tadingken bulang Paskah ndai. Teruslah dolatne, seh ku anakndu, seh ku kempunta kerina, Nande Ribu. Bagem kempu Biringna, ersadalah arihndu ras beru Ribu e ras beru Bayang e. Sebab la kal lit kebeluhen kami adi lanai lit bapandu, nakku. Ersada arihndu kerina. Morah kin ateku. Bagem permen bibina, tadingkenndu kami kerina mejuah-juah. Ersada arih kami kerina. Kam si keleng-kelengen, bibi. Kelengi kempundu e kerina bage nge nindu. Permen bibina bapangku kuakap. Bujur. Perpulungen si kelengi Tuhan, perlebe sikataken bujur man Dibata, i ja i bas perkuah ateNa, banci denga kita tedis i bas jambur enda, amin pe iluh i bas mata, i ja i bas piga-piga bulan si enggo lepas, kalimbubu kami, Laki Paskah, enggo lawes ngadap man Tuhan. Tuhu morah ateta, kam si nirajaken kami anak berundu kalimbubu kami, kam si ketaktaken, tapi kami enda pe ikut kebilangen. Erkiteken ngejapken kami mama enda tuhu-tuhu bagi orang tua i bas keluarga Sembiring, bage pe ras anak beruna kerina. E maka erpengarapen kal kami man kam, kalimbubu kami Sembiring mergana, amin pe mama lanai i tengah-tengah jabu. Tek kami maka kam banci tetap ersada arih ngepkep kami anak berundu. Enda me arapen kami sehat kam kalimbubu kami, terlebih man mami Ribu, sehat kam mami. Nterem kami anak berundu si man pandang-pandangenndu rusur, i ja kami la beluh, i ja kurang akapndu kami, kamlah tetap si ngajarisa. Endam sitik kata pedah bas aku nari, tetap semangat kam mami bage pe kerina kam kalimbubu kami Kembaren mergana. Aku pe labo nggedang ngerana, katangku enda kata tambahan. Bujur. Lalap kita ngataken bujur man Dibata, i bas jam karaben enda pe sigejapken pasu-pasu Dibata. Teridah pe uga dolat mama nusur man bandu kerina keluarga ras impal kami, bage pe dahin enda banci erdalan alu mehuli. Kami secara pribadi, anak beru, lit lit kedekatan khusus kami ras mama enda, ras mami enda impal kami enda kerina. Kami bertetangga i Kabanjahe, ndekah kami sada kesain Simpang Nema. Mama Wine, impal kami Roga, Mulyana, ras kami sada kesain. Deher rumah kami rembak. Asum si ndai abang enggo kuliah ku Jakarta enda duana. E maka enggo kenca kami Bandung enda pe tahun 91, jumpa ka kami Bandung enda. Ras terakhir enggo kenca mama ras mami pindah ku Kalijati, sada perpulungen ka kami Antapani. Jadi, kami aminken kami kerina kai ndai si isehken puang kalimbubu kami Perangin-angin mergana ndai. Erkiteken bage kin perjuangen mama enda ras mami enda Ribu enda. Laki ras Iting nai pe orang tua Ribu enda ras kami Simpang Nema. Tadingkenna kuta Simpang Nema kami ras. Ras idah kami uga semangatna, uga ia ngajok kerina impal kami gelahna sekolah. E makana pas kal, payo kal kai si nituriken puang kami Perangin-angin mergana ndai. Ning kami, luar biasa kal perjuangen mama enda ras mami enda. Luar biasa. Aku lenga bo pernah kuidah lit perjuangen si luar biasa melebihi kengasupen bagi mama ras mami enda. Adi berjuang nekolahken anak perban lit, biasa. Tapi kami perban rembak kal rumah kami, ras kal kami rusur. Kalak enda pe rusur ras ku rumah. Ngerana rusur nai, laki nai, mama enda, jelas kal man kami, uga situhuna turi-turin persekolahen impal kami enda. E makana, asum arih-arih anak beru, ikut ka kami je arih-arih, erkiteken nai nari kin pe i Kabanjahe kami anak beru, bage ia. Langa dina erkondangken Sebayang e, enggo kami aturna sendalanen, erkite-kiteken aku pe bebere Sebayang. Ia. Tapi kami anak beru e Kabanjahe nari kin. E maka ningku asum enda man abang enda, asum cakapken uga kerna nggalari utang adat laki enda, mama enda, e harus ban si mehulina kal. Ban si mehergana kal penghormaten man kalimbubu ras puang. Sebabna e nari ngenca momen man impal kami enda nehken kehamaten penghargaan man kerina puang bage pe puang ni puang. E nari ngenca. E makana impal kami abang pe pas kapna si atorken uga me enda si mehulina kal nina. Jadi bagem sitik ning kami man bandu, impal kami, abang kami. Makana pengarapen kami bagi kai ndai si enggo ibelasken si arah lebe, nusur min dolat mama enda man bandu kam impal kami, abang kami. Kuakap e nge si erbahanca malem kari ate Ribu e. Lang Ribu enda dahndu secara finansial gundari nterem kal si mendukung ia. Puang kami kalak Perangin-angin pe ndai enggo erbelas. I ja atendu kaka nina. Kerina ia enggo erbelas nehken kekelengenna. E makana bagem kepeken pengarapen kerina puang ni puang, makana reh gedangna min, reh cawirna min umur mami Ribu Paskah. Ras e nge kuakap pe si jadi keriahen ras kemalemen ate man bandu kerina impal kami. Natap-natap sehat, mejuah-juah, gedang umur ibu enda, e me kuakap si jadi keriahen kemalemen ate. Langa disen tah kami nge bas kam enggom mbue bilangenna. Tapi kerna kekelengen, kerna kemalemen ate, enda me kuakap si jadi perayakenta i bas wari-wari si reh enda. Jadi bagem impal kami, abang ras bage pe impal kami kerinana, i bas bena nari kin kita enggo ngaturken dahin enda, ntah sa mungkin pe lit nge akapndu si kurang pas ban kami. Tapi asa ukur gegeh ras kengasupen kami, kami anak berundu enggo me ipala-palai kami. Uga min makana mehuli, metunggung, mehaga, dahin ndalanken peradaten i bas karaben wari enda. Idah kami enggo erdalan alu mehuli, meriah kal ukur kami, anak berundu. Meriah kal ukur kami. Puji Tuhan, si gejapken enda kerina pemasu-masun ras penemani Tuhan. Bagem pengarapen kami anak berundu. Mami e pe ribu e sehat mejuah-juah ia, kerinduanna sada ngenca nina, PJJ min ateku kita, ikut aku nina. Ma luar biasa. Nca sura-surana. Banci min aku ikut PJJ nina. Madahndu masalah gampang ka pe. Gampang, tapi adi la peatanken, susah nge man bana. Rumah saja kam nde ningen rusur dahndu. Ceda pusuhna. Bagem impal kami, kami pe anak berundu kerina, notoken kam makana sehat mejuah-juah kita kerina. Bas pendahinndu, pencarinndu pe ertambah-tambah. Ras bagi kai nda sura-suranta makana permen kami, kempu. Laki enda pe banci ka pagi jumpa ersimpalna, anak kalimbubu. Enda kuakap bas kita ercakap-cakap piga-piga waktu i rumah enggo sicakapken e. Ras enggo seh sura-suranta. Siban me enda pagi gendang tudungen ninta. Si legi me kari anak kalimbubu ninta. Ndai enggo terbukti. Jengok pe enggo erhadir. Lang nina abang Bapa Paskah e, uga Bapa Debora, lang siras-rasken ku rumah kalimbubu ah ngatakenca nina ka. Untuk nenahken landat saja. Lau metahat ena, Bang. Adi la kari banci ngata kam, Bang, ras kita ku jah ningku ka. Ternyata ma labo lit si metahat, Bang. Anakta ndai pe meriah ukurna. Nande bayang, nande bayang nina kan uje rusur. Kuakap la pernah begindu selama enda mekin. Nande bayang hitam manis nina je rusur. Kami enggo meriah kal ukur kami, oke. Sebabna gendang tudungen enda ningen, kempu landek ningen, erkite-kiteken enda keriahen ukur cawir metua. Lang labo lit gendang tudungen adi la cawir metua. Jadi gendang keriahen ukur. E makana sanga runggu pe kami enggo usahaken kami kal. Uga makana permen kami kempu banci hadir ras impalna. Apakah impalna Perangin-angin, beru Perangin-angin? Apakah Sebayang jengok? Bage ia. Makana la terjeng jenda ngenca ate ngelandeki impalna. Tapi ateta min makana i bas wari-wari si reh enda pe, reh riahna ka ukurta, banci ka pagi kita reh ku rumah kalimbubuta. Ma bage kin, Kak? Kami ras kakak ah, enggo seri ukur kami. Sebab kami lit nge permen kami enggo pulah dua, padahal mbue je permen kami. Adi naning kami ras kakak ah man kalimbubu kami kalak Sebayang e, la ia je dengkehna mekin. Adi kami tegun si latih ngenca rusur kalimbubu, lano kari kami ngasup ndahiken dahinndu ning kami. Ngeranaken nca kita kari rusur jadi bapa, bage ia. Padahal kita je berhak lit kunci bas kita. Kami enggo ersada arih kami ras kakak. Makana sitotoken, sidukunglah enda. Ribu e pe dahndu, engkari erbanca makana sehat ia, ergedangna umurna. Jumpa kari akapndu kempu ia ras impalna. Engkari si erbanca meriah ukurna, sehat ia, bage pe kam impal kami. Oh, sekini enggo nambah rusur anak beru e. Enggo mbue sekini rusur aloken anak beru e. Sekin, karo sekin. Nimai tenah kerja kalimbubu. Ya, bagem lalap sikataken bujur man Dibata. Dung pe dahin enda sehat mejuah-juah kita kerina, Tuhan si masu-masu. Bujur, ni Bapa Jojo. Bujur, enggo begindu enda, Bang. Enggo ntelap sekin anak beru e nina. Ya, lit denga kita kam nambahisa anak beru kami. Gua. Enggo. Jadi, akap kami gundari enda ndai enggo me ku anak beru menteri pe langsung ndai, enggo me ngerana turang. Anak. Oh, adalah langsung ku je maksudku. Iya, maka ngerana kam lebe. Oh, iya, lang kam berarti. Ya, sikataken bujur man Tuhan. Acara ndungi adat nggalari utang man kalimbubu bage pe puang, mama tua, Kembaren mergana, enggo erdalan alu mehuli. Nah, jadi aku kupetandaken lebe man bangku. Aku ras turang kami enda, ras impal kami enda, erturang sembuyak laki. Jadi, laki si mupus mama tua, ersenina ras laki si mupus nande. Jadi, adi apai kam si asalndu Martelu nari, ntah pe Lau Balang nari, mungkin tandaindu kari almarhum bapa, Ula Melus Bulung-bulung, sentabi gelar bapa Nampati Kaban. Penggelarenna Bapa Putar Kaban. Bagi ia. Jadi, enda me lebe kupetandaken man bangku, adi bapa ras nande tading i Kinangkong. Kami tading i Tangerang. Nah, jadi, jenda bas ndungi adat nggalari utang man kalimbubu terus ku puang, ndai enggo ikataken kami alu bujur man Tuhan enggo erdalan alu mehuli. Jadi, man mami tua, aku me enda mami tua mewakili Kinangkong nari, ngatakenca ikut ermorah ate. Bas kelawesen mama tua. Jadi man kam pe, turang kami, eda kami, ras pe impal kami, tandai-tandaindu aku. Ya, kami tading Tangerang, enggo me ndai kita ngerana. Nah, jadi gundari umur mami tua enggo 88 me mami tua. Nah, nderbih pe enggo kita melala ngerana i rumah. Jadi, enda ula kita lupa ngataken bujur man Tuhan. Genduari muat umur si bagi kam sangatlah sulit. Tapi puji Tuhan, kam mami tua cukup ibereken Dibata umurndu si gedang man bandu. Mungkin kari melebih-lebihi lagi dari umur mama tua. Amin kan ya? Ya, jadi, enda me ia, adi bas kelawesen orang tua ningen man kam turang kami. Bage pe ras impal kami, ras kami jenda tedis. Labo memang lit ukuren waktu si pas. La lit ukuren waktu si pas. Tapi adi kita kalak erkiniteken, kerina enda enggo sura-sura Dibata. Tetap kita ngataken bujur, bila kapan pe kita dipanggil oleh Tuhan, kita harus mengucap syukur dan berterima kasih. Jadi, aku pe ndai enggo melala ngerana, kalimbubu kami ras puang kalimbubu, uga keadaan, sejarah mama tua enda. Ya, aku pe kueteh nge sitik, sebab adi nai kami Kinangkong denga, aku mungkin kitik-kitik denga mama tua ras mami tua enggo Kabanjahe. Tapi si kuinget kal asa gundari, mama tua enda seri ras si pengataken kalimbubu, bage pe ras puang kalimbubu si enggo ngerana arah lebe ndai. Adi mungkin, adina masalah ilmu pelajaran, ndauh jagon turang kami enda ras impal kami enda kerina. Tapi adi masalah uga erbanca mehuli ku keluarga kerina, mami ndai memang angkat jempol. Nekolahken anak pe la ia erlatih-latih ras mami tua enda, tetap ia semangat. Bage ia. Jadi, tapi enda pe kerina nge enda enggo peraten Tuhan, gia enggo lawes mama tua enda, ya, kita tetap ngataken bujur. Ya, jadi em mama tua, lanai kita tandan sora, lanai kita tandan rupa. Bere-berengku, anakku, nindu nge. Sikeleng-kelengen kam ras mamindu e, turangndu e, impalndu e kerina nindu nge. Mama tua Kembaren mergana. Gelah ula pagi teridah, aku lanai rumah, nindu nge mama tua. Ngarak-ngarak pertindinndu e, mama tua. Sehat-sehat kami tadingken ndu, mama tua. Jadi, endam turang kami, ya, mungkin ntah kami kari ngulihi-ngulihi kam ku inganndu, ya, ntah ku Jakarta kam kari, singgah kam rumah turang man eda kami pe bage pe ras impal kami. Bujur. Perpulungen si erceda ate, bage pe perpulungen ka sekaligus ermeriah ukur. I jenda kami anak bapa teluna cinder ngataken bujur man kita kerina, sebab i bas kerja sama si ban kita nge maka kerina banci erdalan i bas wari enda. Abang, Bapa Jordan ras Bapa Paskah, mungkin i bas kita melaksanakan adat utang, nggalar utang adat bapa, bas persiapenna mbue kita ngerana ras pe mungkin lit ka kita mon-mon la ersada arih. I bas enda kami anak berundu mindo maaf i bas wari enda. Tapi tek kami maka i bas si enda kerina tujunta sada, uga maka acara i bas wari enda erdalan alu mehuli. Maka i bas teruh pasu-pasu Tuhan ndai kerina enggo erdalan alu mehuli kami anak berundu megundari si ngerana nutup perjumpanta enda. Abang, duana kam bage pe ras eda, bapata lanai rumah, ngarap kami turangndu agi-agindu kerina, maka suasana yang terjadi waktu Bapak ada tidak berubah. Enggo ndai ngerana kerina kalimbubu maka kam me duana ganti bapata. I bas kerina tugas-tugas ras peradaten i bas Kembaren mergana, bage pe ndungi adat kalimbubu Perangin-angin mergana, uga mbarenda bapata ndahikenca, kami pe anak berundu ngarap kam pe bage ras kami nampati kam. Bagenda pengarapen kami, turangndu, agindu. Ras-ras ka kita nopang nandeta si enggo metua. bagi si enggo silaksanaken selama enda, sedekah bapa lanai lit, maka nandeta ermeriah ukur ia tading i rumahta sekalak-sekalak. Enda pe sada keriahen man banta kerina anak-anakna. Ribu enda la metahat. Dia orangnya gampang. Apa yang kita bilang, dia nurut aja. Itu adalah sukacita bagi kami anak-anaknya. "Bagaimana kalian senang begitu bikin," katanya. Itulah Ibu Ribu ini. Jadi, bagi si enggo silaksanaken selama enda, enda me kap si mehuli siterusken. Ras man kam kerina, teman kami sendalanen anak beru, bujur ning kami man bandu. Enggo kami sampatindu i bas dahin enda, maka dahin enda enggo banci erdalan kerina alu mehuli. Tek kami, adi la bekas penampatndu, la kami ngasup ngelakoken acara bagenda belinna. I bas si enda kerina, ertoto kami maka Dibata si masu-masu kam, sehat-sehat kam lalap, tetap banci kam ngelakoken tugas-tugas anak beru man kekalak kembaren. Aku pe labo beluh kal gedang ngerana i bas wari enda. I bas hatiku terdalam, aku sungguh bersyukur enggo terlaksana acara enda alu mehuli. Bujur ning kami man bandu. Perpulungen si mehamat, bujur melala man khusus man anak beru kami, bujur melala icap, sahken kami sebab enggo erdalan dahin enda alu mehuli. Untuk Mama, sehat-sehat terus ya, Mama. Untuk Abang. Untuk Abang Tua dan Bang Henry. Abang sekarang jadi bapak. Untuk Bage me. Ngerana kam anjar-anjar. Layasi kin ukurndu diku. Anjar-anjar kam ngerana. Kai sura-surandu si atendu, sahkenndu, sahken. Untuk abang berdua, abanglah sekarang jadi ganti bapak. Jadi, apa yang sudah dilakukan bapak, ya, kami mohon supaya kami harap abang dan eda semua bisa meneladani apa yang sudah dilakukan bapak. Itu aja cuman dari aku. Saya pakai bahasa Indonesia aja. Pertama, terima kasih untuk semua yang sudah membantu kami menyiapkan acara ini. Kami sendiri, kami sebenarnya nggak tahu harus nyiapin acara ini seperti apa. Tapi karena dibantu oleh kamu semua, kami bisa melakukan ini. Ya, tenangkan dulu pikiran. Ngerana anjar-anjar. Ya. Tenangkan pikiran. Ya. Buat saya memang kerasa banget kehilangan Bapak. 2 tahun saya nemenin Bapak. Tapi ketika Bapak pergi, saya nggak bisa mengantar ke pemakaman. Itu yang paling sedih. Tapi karena saya harus nemenin Mama, buat saya saat itu, yang penting Mama, saya harus ada di sisi Mama. Saya bahkan nggak bisa nangis saat itu. Semua orang bilang ke saya, "Kamu harus kuat, nakku, kamu harus kuat, karena kamu dampingi Mama, kamu dampingi kakak, mami, Mama." Semua bilang begitu, "Jangan nangis, nakku," katanya. "Jangan nangis di depan Mama." Jadi saya nggak nangis. Bukan karena nggak sedih, tapi nggak bisa. Saya harus kuat untuk Mama. Semua orang bilang begitu. Jadi buat abang-abang dan kakak semua, kadang saya ada rasa salah, kenapa mungkin saya kurang cepat menangani Bapak sehingga Bapak pergi begitu. Jadi kalau saya ada kurang, saya minta maaf. Mulai sekarang saya cuma minta satu, kita harus berkompak, jangan berselisih, karena itu warisan Bapak sama Mama. Saya rela pulang pergi Jakarta untuk bekerja asal saya bisa nemenin Mama. Saya nggak apa-apa, tapi mari kita sama-sama jaga keluarga kita supaya tetap saling mengasihi, saling menyayangi, dan tidak berselisih. Itu aja saya minta. Udah, terima kasih buat semuanya. Ya. Bapa Wina, nde ngerana kam situ ya. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si kelengi Tuhan. Si hamati kami, kalimbubu kami, Kembaren mergana ras temanndu sendalanen. Tuhu megogo kel ateta. I ja mama enggo lawes nadingken kita. Tentu morah ateta kerina. Janah tah lit bas ukurta kai nge enda si kurang ateta guna nehken kekelengen man orang tuata enda. I ja i bas terakhir, i bas ia sakit, arih-arih kami ras Nande Wina. Kai si banci, si ban si mehulina, lakokenlah, ula togan-togan. Mama enda kondisina sakit. Jadi enda me dalan-dalanna kita megogo ateta i bas penadingken orang tuata enda. Kalimbubu kami Kembaren mergana. I ja ndai enggo nterem nehken uga pengalaman geluhna ras mama enda. Uga si idahna, Uga pengayuhken mama enda kerna tanggung jawabna man kalimbubu, nandangi permen-permenna, enda kerina iupayakenna asa gegehna, banna kerina alu mehuli. Tentu dolat enda me silih kami duana bage pe permen kami ningku sekali. Ula min peltep lanai lit mama enda. Man bandu silih kami duana, sinur-surna dolat enda min banci ka itersehi man keluarga kerina, bage pe man kade-kade kerina. Erlajar kita, uga biakna nggeluh selaku kalak Karo, selaku kalak keriniteken, selaku kai si enggo cidahken mama enda man kita. Gelah teridah mama enda pagi i tengah-tengah keluargata hadir bas Kembaren mergana, siupayaken, silakoken kai nina mama enda man kita arah ajarna. Kalimbubu kami, dua kam dilaki, telu kam diberu. Kami selaku anak beru, si numpak-numpak kam, tetap nge enda sipindo gegeh man Tuhan gelahna kinirsadan e teridah, kekompaken e teridah, keriahen ras kemalemen ate enda teridah i tengah-tengah keluarga. Bagenda min, i bas ku lebe wari enda, tetap silakoken kai nina ajar mama man kita kerina. Jadi endam, bas si bagenda rupa ka pe kerna kita nikapken peradaten mama enda. Tek kita selaku kalak kiniteken, i ja enggo sidalanken. Walaupun kita erpala-pala, uga ngayuhkenca gelahna adat peradaten, nehken utang adat man kalimbubu. Enda pe enggo banci erdalan alu mehuli. Tentu lit i jah i je kekurangen. Enda pe kami selaku anak beru i tengah-tengah jabu, mindo maap kami i bas kelepaken, i bas kekurangen, gelah alu bage i bas dahin-dahin si pelain-lain ka pagi banci ka silakoken alu mehuli. Bagendam sitik, sebab kami secara pribadi megogo nge enda ate kami erkiteken la kiwina i Martelu, la kiwina i Bandung. Tuhu-tuhu i bas penadingkenna kinigogon e tetap nge enda lit i bas pusuh. E maka alu bage sada kal ngenca kalimbubu kami Kembaren mergana. Cidahkenndulah dolat mama enda ndai. Gelah alu bage, bagi si kata perlebe ndai, lanai rumah mama enda tentu kam enda sebagai orang tua. Baik nande, baik bapa, enda pe tentu harapen kami selaku anak beru, banci idalankenndu alu mehuli. Jadi endam sitik, i bas kami anak beru jabu, bujur ras mejuah-juah, kataku enda kata tambahan, adi lit lenga. Ya, sikelengi kami, kam kerina anak beru kami, lebe alu meteruk rukur ngataken bujur kami tuhu-tuhu i bas kerina kelatihenndu, kerina penampat si enggo mbelin si iberekenndu i bas, ia, mulai kin bapa enda idilo Dibata, jage dalam proses kita ncakapken kerna nikapken, bagi ndai pe enggo isingitken impal kami Bapa Debora, memang bas perkasapen pe enggo ras-ras kita ngupayaken gelah metunggung janah Enda sada hal si usahaken si mehulina i bas kita nggalar utang adat, lebih asa si e pe ateta kesempatan enda mereken ka kesempatan man kerina si selama sejarah geluh bapa enda punya kenangan-kenangan yang baik. Janah enda enggo terwujud. Mulai kin nai ndai ope denga man, seh asa gundari kerina kesan-kesan baik bas kam pe teman kami sendalanen ndai, bage pe kalimbubu, terus ku puang, bage gundari kam anak beru. Luar biasa memang kai si enggo lakoken bapa enda selama geluhna. Tergejap bas aku kuakap, enda enggo kap erbanca maka nggedang umur bapa enda. Sebab adi secara dunia, enggo pernah kusingetken, tah aku waktu SMP denga kuakap. Bapa enda rusur sakit. Rumah sakit, praktek dokter Kaku Tarigan lebe-lebe rumah, seberang toko Jadi Kemah nai, dokter terbaik paksa si. Kuta-kuta nari kerina janari pe je berobat. Tapi ban kami enggo langganan, bapa enda banci lanai ikut antrian bagelah kira-kira. Erkiteken ia enggo langganan. E maka sempat nge kuakap nande pe ntah keluarga kerina sempat nge terucap bas ia, katakenna man bangku bagenda. Engko tah lanai bo ndekah umur bapa, engko sintua, bage me cakapna rusur. Tapi luar biasa. Kuakap adi darami temanna kutah, enggo me ndoh tadingkenna bagelah adi soal umur. Jadi rukur aku kuakap em Dibata enda ya, ban kiniulin rusur si ilakoken bapa enda berekenna umur si nggedang. Ya, kami rusur nge iajarina. Aku anak sintua, paling tekankenna engko anak sintua. Agi-agi pe kerina ngelebohsa bang tua. Lit momon saatna man aku bage, ya, memang mungkin aku terlalu lemah, ya, berat ka aku akap beban si bage. Tapi ya, lanai beban si inilah. Artina, enggo bage tetapken Dibata me bage. Ya, jadi bagem kupala-palai, ntah lenga gia bagi kai si nisurandu kerina, terutama turang-turang kami kam teluna. Ya, bagem siajar-ajaren kita. Ya, aku pe berusaha ngenda terus, umur pe enggo meganjang, tapi terus ngenda berusaha untuk belajar terus, termasuk ngenda nggalari utang adat enda pe melala je hal si selama enda labo kuakap. Tapi enggo ikuti kami, janah lit kam, dah kam dalam prosesna pe berubah ka nge ia, lit kuta nari, ternyata lit ka perbedaan ras si debanna. Bagem dinamikana adat enda, ateku. Nah, jadi, bagendam, bagi ndai pe enggo ibelasken kami man kalimbubu kami. Ya, ke lebe enda reh aktifna usahaken kami. Tentu memang lit denga rusur kesibuken bagi aku enda enggo pe umur-umur pensiun, tapi malah reh buena ka dahin itawarken. Bagelah. Tapi bagem, tentu kita lit kerina kesibukenta, tapi tetap kita berupaya untuk memenuhi tugas-tugas adatta. Ya, jadi man turang kami pe teluna, ntah lit denga akapndu si kurang, enda kari si pehuli ka ku lebe enda, erlajar kita terus. Tapi i babo kerina kekurangan-kekurangan enda kuakap enggo ndai kita maksimal sidalanken, jadi puji Tuhan, la lit kerina si berarti halangenna. Hanya ndai terlambat kita rose, enda mungkin ka bagi pelajaran man banta uga kelah ke depan lit ka nungi-nungi adat kita, uga carana gelah rose banci cepat. Kuakap e ka sada pelajaran man banta, tapi i babo si e kerina idah kami enggo erdalan mehuli, janah tentu i bas si e kerina kam nge enda anak beru si enggo latih-latih, si batangna si erbanca maka enda kerina banci erdalan alu mehuli. Maka sekali nari kami tuhu-tuhu ngataken bujur man bandu kerina anak beru kami. Bage ndai katakenndu, sekin enggo me ndai ya, Igaruti terus enggo ntelap, tapi lenga lit si man gat-gaten si sebenar bage. Enda mungkin kam enggo telap sekinndu, kami ka nge enda kurang telap sekin kami, gelah anak kami semangat ia njumpai impalna. Totokenndulah. E nari gua ngenca asamta ke depan enda totoken terus, kami pe ertoto terus. Adi soal belas-belas kuakap anak si gundari enggo jagon ia erbelas man banta sa kita. Jadi bage ka kin enggo jamanna, telu sikataken lima jabapna. Jadi kuakap, toto nari ngenca salah sada gegar utamata. Jadi kuakap kai si terjadi ndai pe labo sisangka. Bekas toto ka nge enda kuakap begelah, memang bage kita ertoto. Maka sitotoken ka gelah la hanya terjeng acara wari enda, begelah lit kelanjutenna. Jadi kuakap bagem anak beru kami, tetaplah petelapndu sikenndu, bahagia, kami pe tetap menopang kam. Ya, tentu kami pe melala kam kekurangan kami, tapi bose kerina tuhu-tuhu, alu meteruk rukur kami kerina, kalimbubundu, sekali nari ngataken bujur tuhu-tuhu i bas kelatihenndu, Dibata si masu-masu kam kerina, Dibata si mereken rejeki si masu-masu, ras kelebe enda reh riahna si bandu rusur acara-acara adatta, perjumpanta. Ditambahin? Ya. Bagem banci seken kami, senina, bujur ras mejuah-juah sekali nari, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ya, bujur. Endam kata bas kami nari, Kembaren mergana. Acarata kerenggo dung. Mejuah-juah kita kerina, nande bapa mulia. Ikutken tua sangap kerina, nangtang kerina si ngalah-ngalah. Ikutken tua sangap kerina, nangtang kerina si rogana. Bas kita pulung, pulung metunggung, dahinta labo lit rayo. Si nguda-nguda ras anak perana, lampas jumpa kenangenna. Si kitik tengah lampaslah mbelin, gelah lampas meteh mehuli. Nampe rejeki bage, ini malam ate, nete metui ate, ras nipi gulut bage. Maka ngayu tendinta ya, bujur i Dibata, kerina. Enggo, bujur. Enggo. Enggo.